Ma otsin Mikku Tähni. Situ. Kes tuli? Ma olen politseist. Mis värk on? Jah, mis värk on? Mul on teile mõned küsimused. Ja, ega siin mingit salajuttu just ei õnnestu rääkida. Siin seinad kostavad läbi. Sa lähed vanni? Ei. Tulge edasi. Ma ei tea. Nii piinlik. Tulge, tulge. Sulle ta meeldib või? Kuna mõtlesin sulle, ma ei räägi tööasjadest. Ei, no, ma ei küsigi seda kui tööasja. Ma ei küsigi, kui inimlik otsi. Ära, mõlis, hakkan mina. Mis arengud meil siis on? No, praegu on kõik vaikne. Vaikne? Teed nalja. Цыган. Алло! Кто это выдумал? Посоветовали, хорошо в Загребе поработал. Ну а сейчас чего бесится? Курак, кусва, пане, мину риидет! Need riided, mida ta aktiivselt ei kasuta, need võiks kastidesse panna ja need omakorda sinu tuppa tõsta. Aga seal nüüd nii palju ruumiga pole. Ah, see ei ole üldse tähtis. Kuidas seda mõista, et mina võtan juhtimise üle, aga ametlikult juhib Gustav? No, ametlikult peab Gustav jääma oma positsioonile. See on just see, mis venelasi huvitab. No jah, nii loogiline. Kõige nõrgem lüli meeskonnas, otsustusvõimetu alkohoolik. Ei tohi. Vaata, see minu ameti kohta, üks ole. No? Äkki mõtleb midagi muud välja. Kõik on kontrolli jälle. Lase asjadel kulgeda. Ma kuulsin, et ühes rahva tantsurühmas on neeger. Kuule, et segased ajad, raisk. А в магазине кто это был? Да все тот же дебил, он постоянно за нау телепается. Ну ты Лилли. Ну, мы там есть моды, мы зель дамы, как он гейт. Арнат. Ты, да! Я не знаю, Suga! Jälgite mind või? No alati jälgime. Что за хуйня?